Nir malkä, wä kä yɛn diaal kɔn liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV banɛ ruac kä kui̱ Gambela. Ŋäc kɔn tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Gambela ni wä kä ti teti. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ lat kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛr rɔɔdɛ jɛ. Cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔr ni̱n tin pay wec canɛ ruac kɛ ɣöö tëëkɛ buɔ̱n duŋ bär mi te dɔɔr kiɛ bär kɔn tin te kä Uganda kä Gambela tëë ci kac dɔɔr ni ti cop kɛ jɛn da̱ŋ rɛw. Ruac ɛmɔ ŋot ɛ thi̱n ɛ tämɛ kɛ yɛn diaal kɔn ti la ruacni a liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV ɛn ɣöö ŋot ɛ go̱rkɛ naath kiɛ thiec kɛ Nuer ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Kɛ ɣöö kuackɛ cäŋ dan dɔ̱ŋ dee kɛ na pɛri kɛ jɛ kɛn i̱ te tɔ̱. Ci kɔn bi gui̱ny kumɛ Gambela ni ɣöö kɛn i̱ ti kɔn bi kɔn gaŋ dun ɣöö dee ŋuɛ̈nɛ di wi̱diɛn dee ti cuŋkä. Ci kɔn go̱r ni ɣöö tëë mi jiäk mi dee rɔɔdɛ la̱t ŋäc kɔn ni ɣöö ni ti kɛn kɛ ruany la kɛn kɛ lät kɛ social media kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee kɛn Gambela, dee kɛn Nuɛr dee kɛn kɛ mak. Mɛn kua bia kul ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ ni diaal kä Gambela tin mak cikɛ buny kɛ Nuɛri. Ni ti kɔn ɛn kua target kɛ Nuɛri kɛ ɣöö ri̱wdan dɔ̱ŋ thil ni ti la ja theu kiɛ ci jɛ kɛn a go̱r ni ɣöö bi kɛn a liŋ. Min ba kulɛ la̱r yɛn ɣöö yɛn wi̱cdun a la ti cuŋkä kɛ kui̱ bär ti ti tin kɔn tin tekɛ Gambela. Ɛn ɣöö mal ɛmɛ ciɛ mal mi luɔt, thilɛ mal mi gɔaa mi ri thi̱n. Cäŋ ni mɛn bärɛ kɛn ni ti kɔn tin tekɛ kuäärä nhiam ŋotdɛ lɔcdiɛn di̱tdɛ go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Nuɛr dee kɛn kɛ moc riɛk. Wa kɛn lo̱k kɛn kuäär ciekdiɛn danɛ ca kuany mɛn wi̱i̱ kɔam, la kuäär ɛn la president. Jɛn mi kac kɛn dɔɔr kɛ jɛ, la kɛn dimanikiɛn kɔn Nuɛri kui̱c kɔn mi naan lɛ rɔɔdɛ duŋni ɣöö jɛn ɛ min tuɔɔk. Ala näk kɛ Nuɛri kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ go̱r kɛn kɛn bär. Yɛn ni diaal kɔn la ruany ti la ka liŋ. Ɛnɔ. Tha̱a̱ŋ nath kui̱c yɛn duɔ̱ɔ̱p danɛ näk kɛ Nuɛri kɛ jɛ. Mi la Nuɛr la ka näk kɛ jɛ kä Gambela, mi la ka näk kɛ jɛ kä kɛmni, tin la kɛm tin kɔn tin te piny Gambela. Nuɛr in kɔn tin te kä refugee, ci Nuɛr in kɔn te kä Gambela. Duɔ̱ɔ̱p la näk kɛ Nuɛr diaal a ti, bɛrɛ kɛn Nuɛri ɛ kä wuth kä kɛmni, ɛ kä wuth kɛ jiɛn, ɛ kä wuth kä South Sudan. Bɛrɛ kɛn Nuɛr in kɔn tin te kä Gambela, tin la indigenous, kiɛ ni ri kɔn la diɛl kä Gambela, kä wuth kɛ bä kä Gambela. Ala policy diɛn mi lat kɛnɛ, ɛ kɛn Nuɛri ti mi wee te ci kɛn jiɛn kä Gambela. Bi nɛy ka nɛk ni cäŋ. Ɛm diɛn ɔ mi cikɛ Nuɛri kɛn kɛ näk bi Nuɛri bikɛ cu give up, bi Nuɛri bikɛ tet bikɛ jiɛn kɛl kɛl. Cikɛ min cäŋ ŋäc kɛ ti ŋä no̱o̱ näk kɛ naan cäŋ. Mi ci Nuɛri wee luäk kɛ rɔ̱diɛn bi kumɛ bɛ gak. Kä ci gaat Nuɛri kɔn tin te rɛy kumɛ kɛ thilɛ mi lar kɛnɛ jɛn biɛt kä ruaadɛ thilɛ diɛn lät kɛnɛ. Kɛ ɣöö cam ram mi ni duundɛ mi naan cam ci kɛn diɛɛr kɛ tik dan tik tik Nuɛri kɛ ɣöö kulɛ la run i̱ cop kɛ di ca Nuɛri näk ɔ bɛr kä ci Nuɛri cikɛ respond ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Cäŋ ni mi la na gak ɛn ɣöö liŋ yɛn ɛn ɣöö nyieeny na Gambɛlɛ ci ko̱r muɔ̱ɔ̱nɛ la nak ni Nuɛri kɛ nhiam bi Nuɛri rɔ̱diɛn kulɛ gaŋ. Kä ni kɔn la Nuɛri a näk ni ciaŋ kɛ police ni. Thilɛ police Nuɛri mi nyieeny kɛ bär kɛ bär la police Nuɛri a näk ɔ kä näk kɛn civilian Nuɛri. Nɔmɔ mi ti ki story. Ŋɛn ɛn ɣöö waŋ kɛn kɛ ɛmɛn thor biɛɛli waŋ kɛn ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi kɛn ɛ jek mi la duŋ Nuɛri bi kɛn ɛ waŋ. Banth la jiɛn kä Gambɛl bi wä kä Nuɛr zone waŋ kɛn kɛ. Run diaal a ti bä kɛn a kɛ buɔ̱m ni lɛl kɛn ti jiäk ti cio̱diɛn lut ŋotdɛ Nuɛri wi̱diɛn bumɛ. Ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn duŋ bär dee kɛn ɛ rik. La lar kɛ kɔn ni ɣöö kɛ kɔr gua̱thidan ci bär cikɛ kac dɔɔr bi na biɛt i̱ bi kumɛ wä guic thi̱n. Ba na bi näk i̱ yɔ ba wä lɔn i̱ jɛ run ɛ ca Nuɛri ca kɛ näk. Thilɛ mi latkɛ. Ji̱n Nuɛr gua̱n tɛɛr mi kui̱cä jɛ gua̱n tɛɛr ɣöö ɛ ram mi näk i̱ lɔr a baŋ. Palɛ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk kä South Sudan kam Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ci na nyieny cɛ thuɔ̱k ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmi. Nuɛri ci kɛn tɛɛr imun. Ci kɛn tɛɛr iŋu ɛ kɛn i̱ ti kɔn la politician i̱ nyieeny tɔ̱ni. Ba nɛy tin ca civilian ba kulɛ la rɛydɛ. Ba nɛy ti ti cual kɛ bär ti bath kɛn i̱ tiey. Bath kɛn i̱ Nuɛri nɛ kɛn i̱ Nuɛri lɔr a baŋ. Dur mi tɔt mi thilɛ mi dee luaŋ a cäŋ nyieny Nuɛri kɛ thilɛ mi dee kɛn luaŋ. Cäŋ a kɛl. Duundɛ ɣöö ŋot a ci Nuɛri ci wi̱cdɛ cɛ ti thi̱n. Ko̱rɛ tɛrɛ kä South Sudan kɛ 2013. Ca tɛrɛ mun. Tɛrɛ kɛn kuäärä kä ruaadɛ. Kä kɛn bär ti gua̱a̱th ti te kä Gambɛla mɛ. Kɛ bär ti tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ run ti ŋuan ti na li̱w. Run ti ŋuan ti näk kɛn alɛ kɛn a näk ni cop jɛn diɔ̱k kä Nuɛri kä thurbil kɛl. Bi Nuɛri bi duin a biɛt. Dual mi te din dual ɛmɔ. Ɣöö mi thilɛ la gat mi ci rɔɔdɛ ni jiɛc rɛy Nuɛri mi dee nɛmɛ dee jɛ lar ni ɣöö cɛ gɔaa. Ala nɛmɛ go̱rɛ ni luɔc rɛy kumɛ kä. Ko ba ni ri kɔn in ti rɛy kumɛ kä tin la rom kɛ na ko Ethiopia a jɛn ti Gambɛl ti piny dɛ mɔ. So kɛ ni ri kɔn ti rɛy kumɛ kä ruec ran ko ji̱n ti kɛ mi cual kɛn ɣöö ji̱n do̱r ɛmɛ ti kɛ do̱r ɛmɛ. Mɛni mɛ ruac kɛ Nuɛri kɛ kua̱r bɛr ŋuan, kä ŋuan Nuɛri, thil luɔt kä Nuɛri kɔn ti kä Gambɛla, kɛ ruac kɛ kɛ lɔr a baŋ ni ti kui̱. Ɛ policy, ci policy nɔmɔ cɔal i̱ corruption, ɛ la ci thilɛ ram mi ruac, thuk nɛɛni diaal kɔcä. Kä yɛn tɔ̱ ŋuan i̱ yɛr i̱ wec. Nak yɛn ni ciaŋ kä ŋuɔ̱t thil mi lat yɛn. Mi ca lɛ guic bä ɣöö Nuääri kä rɔ̱diɛn lo̱k kɛn kä rɔ̱, lo̱k kɛ rɔ̱ kä rɔ̱. Jɛn dɔ̱ŋ mi nak kɛ na bɛr ni ciaŋ. Mɛn bia ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä club ni tin kɔn tin te bɛr ti kɛ thi̱n. Ma lat kɛn ni ciaŋ. A jɛn ɣöö Nuääri mi wee tëë cikɛ jiɛn ɛ Gambɛl bi nɛy ka näk. Mi ji̱n wi̱i̱ kumɛ Gambɛl ci kɛn lat inɔnɔ la liŋ ɣöö thilɛ mi thi̱n. Cal tɛr kui̱ muɔ̱ɔ̱n, but bɛr tɛr kɛn kui̱ muɔ̱ɔ̱n ku kɛn a lɛ näk ɛ lɛm lɛm ɛ lɛm lɛm. Gua̱n tɛ̈ru ŋi̱i̱cni jɛ ni ɣöö gua̱n tɛ̈ru ŋa, gua̱n tɛ̈ru ram mi näk i̱ lɔr a ba̱a̱ŋ. Ŋuɛ̈ni ja̱a̱ŋ la mal lat kɛ kɛ. Lot nyur na thil ram mi lar ɣöö nɛmɛ dhɔra ca tɛr mun ɛn mɛn tekɛ ja̱a̱ŋ thɔŋ mi ci thil mun mi tɛr kɛ. Nɛmɔ bia different bia jɛ ŋa̱c. Nɛmɛ cɛ wen kɛ tiey kɛ ɣöö bɛr kɛn a kɔn ka̱n kɛ kɛ bi na kɔn nyiek kɛ. Mi cikɛ na pɛrɛ kä yɔ na wun ar gaŋ yɔ bi dee buny bɛ ben thilɛ gua̱a̱th mi mɔ. Mi dɔ̱ŋ dee na nyiek kɛ kiɛ dee na gak kɛ. But ɛn tämɛ ci gaat cikɛ gɔ̱a̱r. Ci gaat cikɛ ŋɔak ŋa̱c, ci nɛy ŋɔak ŋa̱c ɛn tämɛ. Ɛ ci bar yɛ dee lɛ wee ɛ bɛ ruac nhiam ran kɛ ruac mi cɔɔdɛ lot. Dee jiök ni mi kɔn te ruac na ku ruac ni na kɛ thok ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɔn gua̱th ɛmɛ kɛn kɔn ruac kɛ ɣöö inɛ mɛ mun mi ca naŋ ram mɛ nɛnɛ. But bɛr kɛ ji̱ ka̱ny lɛ kɛn ka̱ny lɛ kɛn ka lat bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n lat ka̱ny ci ɛn di̱n jɛn. But rɛy kumɛ kä Gambɛl ci na ruac kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ mun mi lat kɛ tɛ̈r kɛ nakä na lɔr a baŋ mi yɛn i̱ guiɛn thilɛ thar cäŋ kɛ kɛl. Yɔ kä kɛlɛm ni kɛn ruac kɛ thi̱n kɛn bɛr bi kɛn a lat ni ɣöö yɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. But yɛ mi na wä na rɛy kumɛ kä kumɛ ku na thi̱n Gambɛl thilɛ mi lat kɛ. Ɛ gua̱cni jɛn ɛ to ɛ kui̱ kak kɛ kui̱ ci kui̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ normal thing. So mɛn thi̱n jɛn ɛ ala bɛr ɛn täämɛ cikɛ kac dɔɔr kä kacdiɛn dɔɔr ɣöö kɛn ŋɛ̈th kɛ rɔ bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk kɛ ɣöö run lakɛ wi̱i̱ a back up ɛŋa ɛ kumɛ Ethiopia. Kumɛ Ethiopia la cuŋ kɛ ram mi mɔ mi la kɛn ruac ala gua̱n kackä. Kuäär run yɛn ɛ tɔ̱ mi ruacɛ kɛ nɛy ti la cuŋ kɛl kɛ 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 bi kɛn ŋa̱c rɔ nɛmɛ ɛ do̱r. But Nuäär thil kɛ kuäär mi cuŋ kɛl kɛ kɛ. Kuäär yɛn mi ca jɛ kuany kuäär la wi̱i̱ a dualɛ cäŋ ruac cɛ ja lat ɛ ɣöö dee nɛy ti dee kɛ jom lät yɛn ɛmɔ i̱ jiäkä. Cɛ dee tuɔɔk. Ŋuäni mëëdan kä nyin ɛ nyaŋ ca ni di cɔal i̱ buny ya jiök kac yɛn kac. Mëëdan i̱ cikɛ gaat ci kɛn kɛ näk kä nyin ɛ nyaŋ kɛ tam mi wal. Cu ni kɔn te nyin nyaŋ cu kɛc ko ca na dee näk lɔr a baŋ. Cu kuäär yɔ kɛc. Jɛn i̱ kuakä lɛ woc kɛ jɛ kä nyin nyaŋ kɛ gua̱th i̱ ci wä kɛn nɛy kɛn Nuäär zun kɛn buny. Mi ca kac lar thil mi la kɛn a lar kɛn a ŋäc jɛn ɣöö jiäkä. Kɛn ɛ ti la nhɔk kɛn ɛ yio̱w la juɔ̱r ni kɛ yio̱w. Min di̱t ni jɛn ɣöö mi ci do̱r mi jɔr ɛ matdä thilɛ mi jiäk bi tuɔɔk. Bɛr tämɛ ka dɔɔr cim ruac kɔn ni. Bi theu kɛ theu dun bi theu kɛ jɛ dun do̱ ka thi̱n. Thurnikiɛn ka thi̱n online. Tëë kɛläm ni muɔc kɛ yio̱w ni ciaŋ kɛ ɣöö bar ca jiök ɛn ɣöö mi wi̱i̱ raan ɛ ba yɛ mi kɛ yio̱w cop kɛnɛ. Yɛn gaat Nuääri tin kɔn tëë kä Gambɛla kap rɔ̱dun ɛ bum. Ala thokdun a ruac, ana ruac thilɛ ji̱n bi ruac bi kulɛ ruac ni mi ci li̱w bi ruac wänädiɛn. Ruac ni ɛ tëki. Lat mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Mi ɛ buɔ̱ny lɛr i̱ jɛ cɛn dee lar buɔ̱ny mi ɛ jiök ŋu tuɔɔk dee lar ni mi tëë nɛnɛ 'cause they know ŋäc kɛ reality. Ŋäc kɛnɛ. Duundɛ ɣöö kua̱r kɔn te nhiam kɛn la lar mɔ kɛn cikɛ thokdiɛn cɛ kɔac a lo̱ thilɛ mi lat kɛn jɛ lar cäŋ ruac ɛ buɔ̱ny ɛn tämɛ la buɔ̱ny jiöknɛ kɛ kua̱rkun tekɛ riɛk yɛn Nuääri kɛ ɣöö ŋuan yɛn kɛ yɛn majority ɛ Gambɛla. Bɛr kɛ minority ni thɔŋ mi ɛ nyɔk ka̱cni kɛn ca ŋa̱c kä Ethiopia kɛɛliw thilɛ ram mi kac bär. Ci bar jɛ dee ruac ɛ tɛ bɛ rɔ defend i̱ di lɛl yɛn dee jiök kac ini but kɛ kui̱ ka̱cni kɛn lɛ kɛ riɛn ɛ defend kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ defend kɛ jɛ. Yɛn Nuääri bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ŋa̱cɛ tin kɔn tuɔɔk Gambɛla. Gambɛla ɛ wec Nuääri. Gaat Nuääri kɛ la nak thi̱n ni ciaŋ kiɛ ni run. Bi na biɛt baŋ, but this time cɛ biɛt cɛ jɛ gɔ̱r. Ŋuän a gua̱cni na kɛ gua̱c dɔ̱diɛn a cia gua̱c muɔ̱ɔ̱n kiɛ na ca näk baŋ. A gua̱cni na kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi ci na lɛ jek in gua̱th ɛmɔ. But mi wa na näk kɛ ɣöö i̱ munä cɛ bi gɔaa. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ nɔ bia jɛ liŋ. Kɛ jɛ nɛy mi da̱a̱n ti bär thi̱n kɛ ɣöö i̱ bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ woc kä Gambɛla. Jɛ nɛy mi diɛn woc kɛ Nuäär ɛ Gambɛla. Gambɛla mi da̱a̱n dee Nuäär dee kɛ luäŋ thi̱n. No, cɛ dee min tuɔɔk. Kui̱cɛ diɛn dee Nuäär naŋ kɛ jɛ mɔ i̱ luɔc kɛ kɛn kɛ ji̱ South Sudan tëë kɛ Pochalla. Nuäär tëë kɛ Nasir a Akobo Maiwut. Dan. Nɛy diaal kɛ tin guɔɔdan kɛ ji̱ South Sudan ki kɛ ji̱ Ethiopia. Ci rɛ bɛr kɛ ji̱ South Sudan kɛ ji̱ Ethiopia ŋu mi lat yɛ ŋa̱c kɛ jɛ mɛn federal government ji̱ Ethiopia ŋäc kɛnɛ. Ba nɛmɛ a thar kac kɛ kɛ bär, kɔn diaal kɛ kɔn i̱ ti mɔ la ji̱ Ethiopia. Canɛ rɔ̱dan kɛp kɛ duɔ̱pdan dee kɔn wi̱i̱dan dee kɔn gaŋ jɛ. Mi tëë mi ci wä dɔɔr thɔŋ mi ci kac dɔɔr kɔn la rɔ̱dan lɛr ɣöö nɛmɛ tëë nɛnɛ. Bi ram mi yio̱ kɛ bɛ kɛ bi ram lo̱k ɛ bɛ lo̱k. So Mɛ nhiam mɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö ŋuɛ̈ni wä kɛn kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ɣöö dee kɛn wec dee kɛn gaŋ jɛn gɔaa ɛn tämɛ kɛ jɛn ta̱a̱mɛ. Gɔaa jɛ lɛ dan go̱o̱r dee la̱r yɛ kɛ kui̱ Gambɛla bia tekɛ mal.